iha rai-klaran, la iha ema ida mak hakarak moris iha situasaun no kondisaun kiak, susar no terus. Iha loron 4 fulan Abríl tinan 2021, iha tinan tolu liubá, família ida husi família sira seluk ne'ebé sai vítima ba dezastre naturais, iha momentu ne'e husik hela fitar ida iha fuan no neon. Basá, dezastre ne'e hamate inan ida no oan-mane ida ne'ebé foin tinan 2 lakon to'o oras ne'e seidauk hetan. Husi dezastre naturais ne'e halo família Marcos dos Santos hela iha Beduku, aldeia Moris Foun, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, Dili, obrigadu entrega nia oan-feto na'in-rua, Zelania dos Santos Fátima, tinan 9, ho Livania dos Santos Fátima, tinan 7, ba hela iha orfanatu Santa Clara Ailok laran, ho madre husi kongregasaun FCJM. Marcos dos Santos entrega nia oan-feto na'in-rua ne'e tanba dezastre naturais iha tinan tolu liubá hamate nia feen Maria de Fátima Colo no halakon mós nia oan-mane ne'ebé iha momentu ne'e foin tinan 2, lakon la hetan to'o agora. Iha tempu ne'ebá ha'u rasik hetan dezastre no mós inundasaun iha Beduku, suku Comoro, postu Dom Aleixo, aldeia Moris Foun konta. Iha tempu ne'ebá ha'u hetan inundasaun iha 2021, dia 4 de abril, liuhusi padre semináriu menór, Padre Angelo Salsina maka tun diretamente ba foti ha'u-nia oan na'in-rua, lori mai halo tratamentu iha be semináriu Balide. Depois iha tempu ne'ebá, ha'u la espera katak semináriu ne'e atu kondisaun atu di'ak ka aat, ha'u la hatene. Maibé liuhusi padre maka foti ha'u-nia oan na'in-rua ne'e lori mai iha semináriu Balide, entaun prontu. Semináriu nia inan mós lakon, hodi bidan lakon, ho nia alin na'in ida mak até to'o agora la hetan. Depois iha tempu ne'ebá be hodi família sira mak hodi haloot duni semináriu nia inan. Mak hetan hodi ba haloot, entaun semináriu nia alin até to'o agora la hetan buat ida. To'o agora buka tuir mós la hetan, ne'ebé ohin loron semináriu mai fatin ida-ne'e, liuhusi Padre Angelo mak lori semináriu mai duni fatin ida-ne'e. Fatin ida be temi oan kiak nian be asrama ida-ne'e. Ha'u sente ha'u orgullu tebetebes, maibé wainhira ha'u entrega ha'u-nia oan ba Padre Angelo, padre dehan hanesan ne'e. Fó mai ha'u lori ba entrega ba madre sira, para oinsá para madre sira bele sustenta no bele tau matan, para hodi liga ba Estadu. Maibé até to'o agora Estadu ne'e, ohin mutin ka metan, nunka mais atu bele ne'e só. Buat hotu-hotu ha'u fó fiar ba be madre sira, mak até to'o agora hodi be sustenta ba sira na'in-rua, até to'o agora. Ha'u sente ba ha'u ladún kontente tanba be ita hanesan nu'udar, ita moris hanesan buat ida ke saida, entaun prontu atu di'ak no aat ne'e iha madre sira-nia liman laran. Ne'ebé buat hotu-hotu hanesan, ita sempre tuur triste hodi hanoin. Maka sira iha ne'ebá di'ak ka lae. Ne'ebé buat hotu-hotu, tuir ita moris, ita ema umanu ne'e, ita moris ne'e sempre ita hasoru difikuldade oioin. Hanesan buat ida ke hanesan ha'u-nia hakarak duni maka lori mai entrega ba sira, ba madre sira maka tau matan duni tanba sira hela ha'u sente ba ha'u kbiit la to'o, forsa la to'o, para sustenta. Ne'ebé fiar buat hotu-hotu ha'u. Sempre madre sira liga ba ha'u dehan hanesan ne'e, atu di'ak no aat ha'u entrega ba madre sira. Se karik madre sira dehan katak bele sustenta, entaun bele. Sira bele hela madre sira ne'e. Prontu to'o SMA remata ba maka liga aman ha'u. Kada fulan ida maka foin mai dala ida, se kada vez be liuhusi informasaun husi madre sira kontaktu maka ha'u foin bele mai. Tanba dehan sira ne'ebá kada fulan tenke ser hetan vizita dala ida. Ne'ebé ha'u mai, hanesan tuir ha'u mós hanesan ha'u kbiit mós hanesan forsa ba ha'u la iha, entaun prontu madre sira dehan hanesan ne'e. Iha buat ruma, lori, se la iha mós mai de'it, bastante mai tau matan ba sira na'in-rua. Sira na'in-rua, ami ita hotu buat hotu-hotu melului husi Maromak, bele dudu sira-ne'e bele bá oin. Ne'ebé ha'u mai ne'e ha'u la hodi buat ida, buat hotu-hotu ha'u entrega fó fiar ba madre sira de'it. Madre sira maka be durante ne'e tau matan ba sira na'in-rua atu di'ak no aat, ha'u entrega ba madre sira. Família nia relasaun katak husi ha'u-nia família dook hotu, husi Maliana, iha hotu Maliana. Entaun husi nia inan nian, iha hotu Oekusi. Nia hela nia avó feto, avó mane de'it ne'ebá. Tanba ha'u-nia kaben ne'e kan ema feto mesak. Naan la iha, biin la iha. Entaun prontu. Entaun nia husi nia be agora daudaun sira-nia avó feto, avó mane sei moris hotu. Ne'ebé ha'u pernah, ha'u sempre fó hanoin beibeik ba sira-nia avó feto dehan katak imi na'in lalika hanoin barak, tanba sira-nia iha asrama ne'ebá ne'e di'ak ba família rua. La'ós ba di'ak ba aman ha'u de'it, lae. Lalika hanoin barak tanba imi na'in oan feto maka mate maibé na'in-rua sei bersih. Aban-bainrua sira-ne'e mak sei temi nafatin nia mane nia be dalan. Maske hakat todan hodi hala'o peregrinasaun iha moris ne'e nia kadunan, maibé Marcos dos Santos la hakiduk no kontinua hala'o moris ne'e ho kbiit ne'ebé nia iha. Ho peneira rai-henek iha mota Comoro, hodi sustenta nia moris no nia oan nia moris, maske sira na'in-rua hela ona iha orfanatu. Ha'u-nia hakarak ne'e mak ne'e, buat hotu-hotu ha'u entrega ba madre sira mak deside. Atu ha'u dudu ba oin mós buat, ha'u la iha kbiit forsa atu sustenta ba sira na'in-rua, maibé buat hotu-hotu ha'u liga, ha'u fó fiar ba madre sira, madre sira dehan hakarak dudu ba oin, atu prontu ha'u be halo tuir de'it madre sira-nia hakarak. Madre sira to'o tempu ne'ebé mak dehan katak kontaktu ha'u dehan bolu ha'u mai foti fali sira na'in-rua, prontu ha'u mai foti fali sira na'in-rua. Ba ha'u-nia mehi, ha'u fiar katak sira-ne'e hela ho madre sira, ha'u fiar katak sira-ne'e sempre sei lori ha'u nu'udar ha'u aman, nu'udar ha'u forsa kbiit no forsa la iha, maibé ha'u fiar metin ba madre sira, ha'u fiar metin katak sira-nia mehi sei ba oin sei di'ak. Ha'u-nia moris, ha'u-nia vida, ha'u-nia be moris ne'e mak ne'e, loroloron ha'u peneira rai-henek iha mota laran. Kadang-kadang sorte di'ak ita tula netik rai ida. Sorte la di'ak, pasiénsia. Loraik ita bele fila fali ba uma hodi liman mamuk kas buat sira-ne'e. Ha'u lori ida-ne'e maka fulan-fulan ha'u tau matan ba ha'u-nia oan sira. Labarik feto na'in-rua ne'e tinan sei ki'ik, maibé sira mós hatene kona-ba sira-nia inan ne'e mate, no sira-nia alin mane ne'ebé lakon. Iha akontesimentu dezastre naturais iha loron 4 fulan Abríl tinan 2021. Maske nune'e, labarik feto na'in-rua ne'e agora daudaun bele adapta an ona ho situasaun no kondisaun iha Orfanatu Santa Clara Ailok laran nia sistema ka regulamentu ne'ebé implementa iha orfanatu ne'e. Livania dos Santos Fátima, oras ne'e tuur iha banku klase daruak Eskola Primária São Mateus Ailok laran. Haktuir nia atividade loroloron nian iha Orfanatu Santa Clara. Zelania dos Santos Fátima mós haktuir kona-ba nia lala'ok moris durante hela iha Orfanatu Santa Clara no nia atividade loroloron nian. Livania dos Santos. Livania dos Santos Fátima, eh? Agora klase hira? Agora klase hira? Kelas 2. 2. Dua. Eskola ne'ebé, Livania? São Mateus. Hah? São Mateus. São Mateus ne'e ne'ebé? Ne'ebé? Ne'ebé sira. Oh, sorin hela. Ba ne'e halimar ho kolega sira di'ak? Hah? Di'ak. Imi halimar sira-sira mana? Ola. Hah? Ola. Oh, ba ne'e kalan to'o tuku hira? Jam 9. Han tuku hira? Jam 7. Oh, jam 7 han. Han ohin imi halo saida? Estuda. Oh, estuda. Sé mak hanorin? Mane. Hanorin di'ak ka lae? Di'ak. Hah? Di'ak. Ba ne'e hanoin apá ka lae? Hanoin. Apá ne'ebé? Hah? Ba ne'e kalan to'o apá ka lae? Lae. Kagari. Hah? Wayana nia amá? Mate. Wayana hanoin ka? Hanoin. Wayana alin? Lakon tiha ona. Agora sira? Sira anju. Stop. Hah? Wayana bá eskola kontente ka lae? Kontente. Kontente. Sai husi eskola ne'e halo saida de'it iha? Han. Oh, sai eskola han. Han hotu? Toba. Toba depois? Hadeer dulu halo saida? Servisu. Servisu saida? Halo servisu saida? Kika roupa. Kika roupa. Wayana hatene fase roupa ka? Hatene to? Sé mak hanorin? Andre. Oh, mate sé hanorin fase roupa. Fulan tan Zelania. Fátima dos Santos. Sé mak fó naran? Bapa fó, mama. Hah? Bapa fó. Zelania agora tinan hira? Tinan 8. 8. Kelas 3. Eskola ne'ebé? São Mateus. São Mateus. Bá eskola di'ak hela ka lae? Di'ak. Di'ak hela? Oh. Zelania ho alin hanesan di'ak hela? Di'ak. Buka apá ka lae? Lae. Lae. Apá servisu ne'ebé? Iha mota. Hah? Mota. Iha mota. Apá servisu ne'e? Sanulu rai-henek. Hanesan? Sanulu rai-henek. Apá biasa mai haree imi ka lae? Mai, mai. Hanoin apá ka lae? Hah? Lae. Hanoin ka apá? Hanoin. Hanoin ka loos to? Loos. Hanoin bapa to? Apá mai lori aniversáriu? Lori. Lori aniversáriu sira saida? Piko ho kis. Sá? Piko ho kis. Oh, piko ho kis. Pois, ne'e kontente? Kontente. Hah? Kontente. Apá lori sira-sira tan mai? Mai lori modo. Modo. Oh. Apá hola sapatu ka lae? Hola. Ha, apá hola karik. Ih, hola karik. Apá hola karik. Hah? Loos to? Apá hola to? Nah, ne'e to, ne'e hola, ne'e. Sapatu andar? Lakan, lakan, lakan. Hah? Ah, oke. Nune'e sá tan Zelania? Zelania tinan hira tan? 8. 8. Oke, Zelania tinan 8. Yes. Dadeer-saan haree tuku hira? 5. Hai, sedu. Jam 5. Jam 5 sedu ne'e. Depois halo saida? Ami hadeer mai, ami reza iha kama, ami hariis, depois ami prepara ba misa, sai misa mai matabixu ba eskola. Oi? Ba eskola hotu, sai eskola, mai troka tiha farda, ba han. Oi. Oi, deskansa. Deskansa tiha, hadeer mai servisu. Servisu? Halo saida mak? Servisu ikan roupa. Ikan roupa, pois fase roupa. Roupa. Fase, pulai fulan. Zelania. Zelania to? Zelania hanoin amá ka lae? Hanoin. Ah, amá agora ne'ebé? Amá lae ona? Lae ida. Hah? Lae ida. Amá ne'ebé? Iha lalehan. Oh, amá iha lalehan. Zelania nia mama? Nia alin? Alin. lalehan hotu. Se lae ne'e kalan toba hanoin sira ka lae? Hanoin. Hanoin. Mehi sira ka? Mehi. Se lae ne'e reza ka lae? Reza. Se lae ne'e reza ne'e ko'alia saida? Ba amá, alin, ba Maromak. Hah? Stop. Se lae ne'e hela ne'e kontente ka lae? Kontente. Halimar ko'alia sira. Ya, ho alin hanesan? Ho alin, alin nakar karik lae? Hah? Lae to. Stop. Alin nakar karik lae? Se lae ne'e konta took istória ba eskola ne'e hanesan saida? Ami halimar. Ya, ami tama fali sala estuda fali. Estuda tiha, rona sinu-lian, reza, sai. Mai fali asrama hanesan saida? Mai asrama. Ami han. Tiha, ami hase tiha bikan. Ami bá toba. Dadeer tiha servisu. Servisu. Servisu saida? Servisu ki'ak roupa, fase roupa, arruma uma laran. Moris iha rai-klaran ne'e, la iha ema ida bele deside ka hili nia moris tuir nia hakarak ka gostu rasik. Iha família balun moris mai ho nia membru família kompletu. No iha família balun fali moris la kompletu ho membru família sira. Tanba dezastre naturais ne'ebé ema ida labele espera. Hanesan akontese ona ba família Marcos dos Santos, ne'ebé lakon nia feen tanba mate iha momentu ne'e, no nia oan-mane ida lakon la hetan to'o agora. Tuir responsavel Orfanatu Santa Clara Ailok laran, Madre Teresiana Sihaloho, FCJM haktuir, sira tau matan ba orfanatu sira tanba ida-ne'e sira-nia misaun pastorál, hodi tau matan ba ema kiak, ema moras, no ema vulneravel sira seluk tan, no sira banati fundadora FCJM nia ain-leut. Ami husi Madre Kongregasaun FCJM atu tau matan ba labarik ki'ik, labarik orfanatu sira, tanba ami-nia fundadores uluk tau matan ba ema kiak, orfanatu, ema moras. Tanba ne'e to'o agora ami servisu ba labarik sira Orfanatu Santa Clara. Ami na'in-rua ne'e, ha'u Madre Teresiana ho Madre Veronica ne'e servisu iha fatin ne'e, ha'u mak penanggung jawab, no Madre Veronica loron-loron, haree sira loron-loron langsung. Madre Veronica Ximenes, FCJM, hateten tan katak, maske sira hasoru difikuldade barak, maibé sira ho domin no pasiénsia hodi kontinua tau matan ba labarik hirak ne'e, tanba ida-ne'e mak sira-nia misaun pastorál. Madre ne'e, nia haree labarik nu'udar delegada, no mós tanggung jawab, responsabilidade mós haree labarik iha ne'e. No ida loron-loron servisu hamutuk, hodi tau matan, ha'u nu'udar madre, servisu hamutuk ho madre membru, ne'ebé servisu hamutuk ho madre, hodi tau matan ba alin orfanatu sira iha Malo Ailok laran. No hanesan ohin madre dehan ona, ami-nia servisu no pastorál mak tau matan ba labarik oan-kiak sira, ema kbiit-laek, liuliu sira ne'ebé presiza domin no lakon domin husi família, liuliu ho inan-aman. Ha'u-nia servisu loroloron haree sira, haree husi atividades ne'ebé regra ne'ebé ami tau ona ba labarik sira, hanorin sira husi hahal ne'ebé ki'ik, hanesan hanorin sira hamoos ida-idak nia responsabilidade, balun servisu iha hariis-fatin, balun iha fatin fase roupa, balun fali iha fatin hahán, hamoos fatin hahán, balun iha fatin estuda, balun iha fatin varanda ou kapela, ida-idak nia servisu. Ne'ebé ami hanorin husi buat be ki'ik-ki'ik ne'e. Nune'e mós Madre Verónica Ximenes, FCJM, haktuir katak, iha Orfanatu Santa Clara, madre sira husi Kongregasaun Fransiskanae Filiae Santíssima Cordis Jesus et Mariam, FCJM, sira kontinua hala'o sira-nia misaun pastorál, hodi tau matan ba labarik sira ne'ebé lakon domin husi inan-aman. Ami simu husi eskola TK to'o iha SMA. Kuandu ami haree ida ne'ebé iha kapasidade atu ba iha si skill, atu ezemplu iha suku roupa ou kursus ne'ebé te'in, buat ne'ebé ami haree sira bele, ami husi kongregasaun, ami ajuda dala ruma, la'ós ami-nia osan, maibé ami presiza donatur ema ajuda para ami bele hodi tau matan ba sira. Husi donatur ami bele ajuda sira hanesan osan ruma ka, selu eskola, tanba sira ba eskola, ba SMA, SMP presiza osan, presiza sira-nia estudu presiza osan. Jadi, ida-ne'e ami husi kongregasaun prontu atu ajuda sira, atu tau matan sira to'o boot, ami haree husi sira-nia skill. Kuandu ne'ebé balun fali, inan-aman mai foti. Inan-aman dehan, oh, sira hakarak fila ona, família hakarak fila lori sira fila ona, tanba sira mós boot ona, balun bele ona, ami mós entrega ho di'ak ba família. Hanesan ne'e. No difikuldade, ida ne'ebé difikuldade liu mak ne'e. Ya, ita hatene ona pasti la mungkin madre sira pasti família mós sente. Ohin difikuldade oinsá urus labarik. Mungkin iha família ida rua de'it ya sente sei, ulun moras ona, apalagi labarik barak. Labarik barak akan ulun moras uitoan. Maibé ya, ida-ne'e mak nu'udar misaun, ne'ebé misaun ami koko ho domin no pasiénsia atu tulun sira. Ida-ne'e mak ami koko no berusaha. Ami mós loron hanorin sira atu tuir sira iha estuda kalan, no mós hanorin sira iha orasaun, reza tersu, no kanta, no kona-ba atividade seluk ne'ebé ami hanorin liuhusi kanta, liuhusi dansa, no poezia. Madre Teresiana Sihaloho, FCJM, hateten tan, Orfanatu Santa Clara oras ne'e simu labarik orfanatu husi tinan 3 to'o tinan 13. Ne'ebé oras ne'e daudaun iha labarik na'in 23 mak hela iha Orfanatu Santa Clara. Kompostu husi feto na'in 16 no mane na'in hitu. Ne'ebé sira eduka labarik sira-ne'e oinsá bele hamriik rasik iha sira-nia ain rasik. No mós hakbesik an ba Maromak liuhusi edukasaun vida espirituál nian. Ami mulai ne'e kan, agora tinan 2022 tamat SMA. Depois sira tamat SMA, ami halo kursus-kursus, hanesan ne'e, buka ema fó suporta para sira bele kursus suku, kursus te'in, mamasa iha bakery, hanesan ne'e. Depois sira bele mandiri, sira bá. Depois agora iha universidade, maibé tanba ami-nia osan kurang, ami husu sira-nia família de'it ajuda sira iha universidade. To'o ne'e mak yang paling tinggi. Depois ami simu tan ne'e ki'ik-ki'ik ne'e para ami haburas sira, tau matan sira hanesan ne'e. Madre Teresiana Sihaloho, FCJM, haktuir kona-ba alin-feto na'in-rua, Zelania dos Santos Fátima no Livania dos Santos Fátima nia situasaun ho kondisaun durante iha Orfanatu Santa Clara, hafoin sira sai vítima dezastre naturais iha loron 4 fulan Abríl tinan 2021. Sira dehan hanesan ne'e. Terjadi rai banjir ne'e iha ne'ebá, depois sira bá iha ospitál, ema bá lori sira iha ospitál, depois Amu Angelo mak haree sira iha ne'ebá, hanoin iha orfanatu iha ne'e, depois Amu Angelo lori labarik na'in-rua ne'e sei ki'ik. Sei ki'ik, lori iha ne'e husu ami tau matan ba sira na'in-rua, ajuda sira na'in-rua. Depois, wainhira sira mai iha ne'e, ne'e labarik ki'ikoan ne'e naran Livania ne'e, sei ki'ik, tanis-tanis de'it, tanis-tanis de'it, kalan-kalan labele toba. Labele toba. Depois, nia kalan-kalan labele toba hamutuk sira-nia kolega. Nia ketuk nia odamatan madre. Depois tanis, tanis, tanis. Madre ne'e hakfodak, haree. Depois lori nia iha laran, toba. Nah, hanesan ne'e kalan-kalan, kalan-kalan sira na'in-rua tenke, madre sira ne'e tenke haree di'ak para sira, hanoin sira sente lakon nia inan, depois nia buka-buka inan. Tanba ne'e, madre sira tau matan hanesan inan ba sira na'in-rua. Ami halo hanesan ne'e, depois sira bele toba di'ak, la tanis tan, depois kontente ho sira-nia kolega iha uma orfanatu ne'e. Hanesan to'o fulan 2, fulan 2 sira hanesan ne'e. Depois madre sira halo, apa, ganti-gantian, troka malu mak haree labarik ne'e. Para bele toba di'ak, hakmatek, hanesan ne'e. Biasa la iha sira na'in-rua ne'e, la iha haree sira, maibé nia apá, kuandu nia apá rindu, rindu hanesan ne'e, labarik ne'e sente. Ami hanoin ne'e suatu ikatan batin kuat sira. Kuandu labarik ne'e tanis-tanis, nia apá pasti mai. Depois nia kaer, depois dipeluk begini kan. Hakuak, haree, nia apá ne'e, kuandu hakuak sira na'in-rua iha ne'e, haree hanesan ne'e, hanesan mamuk kosong. Ne'e. Hanoin, triste. Ami haree ne'e triste. Sebenarnya la iha. La iha maibé, kuandu família atu haree labarik iha ne'e, ami beri kesempatan para labarik ne'e merasa tidak hilang kontak dengan keluarga, ya. Kuandu la iha ama, la iha apá, hanesan ne'e. Kuandu iha apá, maibé la iha inan, nia apá mai iha ne'e, hanesan ne'e, ami kontak batin itu harus dibangun juga dalam diri anak itu. Ne'e membangun psikologi dia juga. Ami lakohi psikologi, sira-nia psikologi ne'e kosong. Sira tenke haburas espiritual ho isin hanesan ne'e, dan apanya, psikologinya tetap berkembang hanesan ne'e. To'o agora, ami nu'udar ha'u ne'ebé tuir ho sira loroloron, sira-nia perkembangan. Hanesan sira la hanesan uluk ona ne'ebé primeiru mai sei tanis, sei hanoin, pasti la sei hanoin inan-aman tanba foin lakon nia ama ho nia alin. Ne'ebé tuir tempu, Ita biasa nia triste tuir tempu, sekitar fulan rua hanesan nia triste, lakleur tanba nia kolega barak, jadi nia semakin lama semakin haluha. Nia semakin haluha no nia mós loke an hodi halimar ho halo ba ho nia kolega sira seluk. To'o agora, ida Julia ne'e kelas 3, ida Ino kelas 2. Sira mai ne'e sira sei TK. Agora sira kelas 1, kelas 2. No perkembangan ne'ebé ha'u haree, sira nakloke an, depois sira la tanis tan, ida-ne'e no mós sira rona, hanesan ne'e rona sira mak ko'alia. Meskipun sira nakar, maibé ha'u hadomi tanba sira, dala ruma ha'u ko'alia ne'e sira rona. Ida-ne'e mak ha'u kontente, mas sira nakar ya. Nu'udar labarik ha'u mós pasiénsia, meskipun sira labarik ki'ikoan, mas sira-nia tempu atu halimar, no sira-nia tempu atu nakar. Ha'u nu'udar, ya, bisa dehan nu'udar inan, no mós nu'udar aman ida, hodi tuir sira ho pasiénsia. Memang, atu dezenvolve sira-nia an ne'e presiza tempu. Sira sei ki'ikoan, mungkin sira komprende di'ak, maibé ha'u fiar katak sira boot, sira bele komprende di'ak. Ida-ne'e mak ha'u sei kuda ha'u-nia an, ha'u esforsu an atu tulun sira ho di'ak. Iha labarik orfanatu na'in 23, kompostu husi feto na'in 16 no mane na'in hitu. To'o oras ne'e, Orfanatu Santa Clara seidauk iha doadór permanente. Maibé iha ema indivíduu, grupu no kompañia balun mai apoiu sira, hodi bele tau matan ba labarik orfanatu hirak ne'e. Dezde Orfanatu Santa Clara harii to'o ohin loron, Loja Dili Mart fulan-fulan apoiu sasán nesesidades báziku ba sira. Moris nia lala'ok iha rai klaran ne'e, la iha ema ida mak bele deside tuir nia hakarak rasik. No la iha ema ida bele hili atu moris tuir ida-idak nia hakarak rasik. Basá moris ne'e tuir rasik ema ida-idak nia destinu, ne'ebé mak Kriadór haraik ona ba ema ida-idak, dezde sei iha inan nia knotak. Se kuandu haree ho ókulu destinu ninian. La iha ema ida iha rai klaran ne'e bele moris mesak no la presiza ema seluk nia liman kmaus. Basá hakerek nanis ona iha Sagrada Eskritura katak, ema ida tenke hadomi ema seluk, hanesan nia hadomi nia an rasik. Tan ne'e, domin mak lei ne'ebé aas liu lei no orden hotu iha mundu rai klaran ne'e. Espera katak liuhusi alin feto na'in-rua ne'e nia ai-knanoik ka istória moris, bele hakmook ita-nia fuan no hamamar mós ita-nia liman, hodi bele hakmaan ema seluk nia naha moris, ne'ebé ita sei hasoru iha ita-nia moris loroloron nian. Fiar katak istória moris ne'e haboot liután ita-nia domin ba ita-nia ema sira seluk, ne'ebé sei presiza hela, tanba Nai Maromak hatudu ona nia domin wa'in mai ita, liuhusi husik nia Oan-Mane mesak mai terus no mate iha krús, hodi salva ema kriatura husi salan. Tan de'it Nai Maromak nia domin be haraik ba nia kriatura sira, liuliu ema moris. Atu ita hotu bele banati tuir domin ne'ebé hakerek nanis ona iha Sagrada Eskritura. Nu'udar Nai Jesus Kristu nia mandamentu ne'ebé nia husik hela ba nia emar kristaun sira iha mundu rai klaran ne'e.